C'est la nouvelle application qui risque de donner des sueurs froides à Elon Musk, le patron de Twitter. Threads est le dernier né de son meilleur ennemi, Mark Zuckerberg. En lançant ce réseau social, le patron de Meta veut concurrencer et manger le petit oiseau bleu. La nouvelle appli de Zuckerberg propose à ses membres de se rassembler en communauté pour échanger uniquement des messages écrits sur certains points d'intérêt et créer des tendances. On s'orienterait vers une sorte de nouveau Facebook, où poster des messages simples est encore assez populaire. Mais la popularité de Facebook est en déclin. Je pense que le but de cette stratégie est peut-être de rajeunir la base d'utilisateurs de Facebook en offrant une alternative. Threads, pour fil en anglais, fait référence aux successions de textes envoyés par les usagers de Twitter. Le réseau social pourrait attirer les utilisateurs et annonceurs déçus du virage pris par Twitter depuis son rachat, avec des usages de plus en plus limités et divers problèmes techniques. Twitter avait une base d'utilisateurs active qui ne grossissait pas de manière démesurée. Mais depuis la reprise par Elon Musk, le système ne fonctionne plus comme il devrait. Le week-end dernier, Twitter a buggé et des restrictions ont dû être mises en place pour éviter que les serveurs ne plantent à nouveau. La grande innovation du patron de Meta dépasserait-elle avec Instagram ou WhatsApp qui appartiennent au même groupe. Les utilisateurs pourraient ainsi conserver un nom de compte commun, importer des contacts, l'occasion pour Threads de gonfler son nombre d'abonnés rapidement. Instagram a 2 milliards d'utilisateurs, alors que Twitter, 250 millions. Donc si seulement 10% des utilisateurs d'Instagram utilisaient Threads, ça dépasserait Twitter en un clin d'œil. L'application ne sera cependant pas disponible dans l'Union européenne tout de suite, en cause l'utilisation et la protection des données personnelles. Il va falloir attendre pour voir cette guerre de la tech entre Musk et Zuckerberg se dérouler sur le vieux continent.